Республикӑра паян тата 46 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Чирлисен йышӗ 6398 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисен йышӗ те ӳсет. Вӗсен хисепӗ 3454 урлӑ каҫнӑ. Шел, ҫак мур ҫын пурнӑҫне те илсе каять. Вӗсен хисепӗ 50 ҫитнӗ ӗнтӗ. Коронавирус тапхӑрӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак амака 300 яхӑн ҫын ҫаклатнӑ. Икҫӗрӗшӗ сывалнӑ. Лару-тӑру лайӑхланать пулин те тимлӗхе ҫухатмаҫҫӗ хулара. Кунсерен 30 ытла мобильлӗ ушкӑн ятарлӑ тӗрӗслеве тухать. Йӗркене пӑснӑ 220 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Саккуна пӑхӑнманнисене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Черетлӗ тӗрӗслев мӗнпе вӗҫленнине малалла пӗлме пултаратӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗ тӗп урамсенчен пӗри шутланать. Кунта халӑх та яланах йышлӑ, суту-илӳ вырӑнӗсем те чылай. Мобильлӗ ушкӑнсем кашни лавкканах кӗрсе тухаҫҫӗ. Сыхлӑх тӗп вырӑнта пулнине аса илтерсе тӑраҫҫӗ. Тавар туянакансем те, сутуҫӑсем те ҫакна ӑнланса йышӑнаҫҫӗ. Малтанах йӗркене пӑсакансем ҫине-ҫинех тупӑннӑ пулсан, паян лару-тӑру улшӑннӑ. Дезинфекци ӗҫӗсене хӑш вӑхӑтра ирттернине, кӗлетке температурине виҫнине палӑртакан хутсем те пур. Маскӑсем тӑхӑнаҫҫӗ, тӑхӑнман покупательсене маска тӑхӑнма сӗнетпӗр. Дезинфекци кашни 2 сехетнех постоянно уборщица сӑтӑрсах ҫӳрет. Хамӑр та постоянно перчатка, маска. Ку лавккара тӳлевсӗр маскӑсем те, дезинфекци шӗвекӗсем те пур. Тирпейшӗн яваплисем вара карҫинккасене те ятарлӑ шӗвекпе сӑтӑраҫҫӗ. Строительсен урамӗнчи пысӑк сетлӗ лавккара 111 ӗҫчен 3 сменӑпа ӗҫлет. Паян ӗҫре 64-ӑн. Кашнинех кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ, маска, перчетке те тӑхӑнаҫҫӗ. Ку йӗркене туянакансенчен те ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Пирӗн магазинра маскӑсем ҫителӗклӗ, маскӑсем кӗнӗ ҫӗрте тӑраҫ, дезинфицирующие средства тӑрас тӗлӗнче одноразовые маскӑсем пур. Пурте илме пултараҫҫӗ, свободный доступра маскӑсем. Пысӑк лавккапа юнашарах Ҫӗнӗ Шупашкарти пасар вырнаҫнӑ. Кунта маскӑсӑр ҫынсем ҫӳрекелеҫҫӗ пулин те сутуҫӑсем вӗсене тавар сутмаҫҫӗ. Йӗркене пӑссан тавар илекенсене ҫеҫ мар, хӑйсене те явап тыттарнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Маскисене тӑхӑнатпӑр, перчаткисене тоже тӑхӑнатпӑр. Это перчаткисем кунта веҫ, средства защиты все веҫех пур. Без масок обслуживать тумаппӑр теппӗр. Ҫынсем кӗреҫҫӗ те кунта сразу каяҫҫӗ лерелле. Эпир вӗсен кӗртмепӗр. Парикмахерскисенче вара ҫӳҫ касакансен перчеткепе маскӑсемсӗр пуҫне ятарлӑ тум тӑхӑнмалла, ҫӳҫе хуплама манмалла мар. Кашни ҫын хыҫҫӑн дезинфекци тумалла. Черет пур пулсан шалӗнче кӗттермеҫҫӗ. Хальхинче специалистсем 7 вырӑна тӗрӗслеме ӗлкӗрчӗҫ. Пысӑк кӑлтӑксем асӑрхамарӗҫ. Кунашкал систермесӗр йӗркелекен тӗрӗслевсене вара малашне те ирттерессине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов.